My people, wonder shall never end o. Hey, wetin you never see never waka reach there o. I go put this video at the end of this video wey I dey do so. Make una listen. As the reality beating wey I dey give Isi Oluku as e dey enter e body, eh, no be small thing o. Hey, now e begin come dey call Edo people. E say, "Edo people, una still dey look this woman? E dey carry una video take dey make million million o. I no know why una still dey look am." Ha! Odafe widow, no mami eya una osemagbon. So na today, those people wey you wan call, na today dem know say their video dey my page. No be today o, e don tey. They already don know. You know why? Because na you be the ode, na you be the coward, na you no know wetin dem dey call blogging. You understand? Na you na no know wetin e mean. Na you no know wetin e be say when you put your video on social media, it is a public domain. Person see cut for inside, put for inside for you. You see as this one, this my own be so. Another person fit just still carry am. Na public domain. Na me say, na me drop am for there. Na me say make dem carry am. You understand Isi Oluku? Now Isi Oluku come dey call people. He say, "Why do if you do? Why I go put the video?" Isi Oluku, since then wey e be say you dey lie, you dey talk wetin your eye no reach, you dey put lie for my body. The kind swear wey me dey swear, you think say people no dey see am? Dem dey see am. Na make dem say make you use your head take carry wetin you plan for ground. You no see say nobody gree answer you because dem no wan gaibu way. Na only you na you go collect am. You with your igiowa na you go collect am. Isi Oluku, imada sunwe. Eba ma agbo where you kpa. I never even touch you. You come dey call Iviedo, make dem come o, make dem come see o. I dey carry their video like say those people, dem no dey for social media. Isi Oluku, everything wey you use your hand take draw, na only you na go carry am. You see our Edo people wey be say I dey carry their video. If dem just still tell me say no carry again, iwa be to lemu, I go comot my hand. I no dey gboma ba me mi eh. Some people even dey na dem even tell me say amwe video me. You understand Isi Oluku? Hey, hey. Ima ewe that's when we just newly start and you are not crying and calling Iviedo make dem come. Shame on you. Shebi you talk say this woman, you go do her so tey she go run go his house. Say dem go call her to order. Nobody gree call me to order o. As you can see, hey, ukpomokpa, eh, na, eh, na. So who wan come call me to order now? You no see say obo ada o egbe. Na me and you, with the reality, I no go use lie follow you. Eh oh, na the truth now I want to follow you. Many wa lele we hiana. The truth, nothing but the truth. Na e just dey enter your body so, because you know say all the curse wey me dey curse with my kpekus go reach Vivian side, na there e for enter your body. Oga e matter. Everything wey you dey use your mouth take talk, Isi Oluku, it will be well with you. But na lie you dey put for my head, it will never be well with you. It will never be well with you. Erie dien do hae. Erie a ekenima we we ya we to edo, na so dem talk. When all the kpekus or women kpekus wey dey for this world, na so dem talk. Unless if na truth, now you go go free. Because inside your mind, you know you are lying. And you will keep on lying. I will keep on to the muhe. Uhe ya imwegboe. I go direct my uhe, make go meet Vivian, o, because na the same kpekus na Vivian get. E go enter your body. Woi! When my swear, you never start. I tell you, I say I no go lie for your head. I say na reality na I go take follow you. And in the reality na we dey see so, na make you dey call everybody. Can use your hand o, use your hand take carry the load you go put for your head. No call anybody o, because all those people, dem get eye, dem dey see. Dem no want make dem collect. Eva e, emi yama na okpa eva, yama oni ya, no si ya gbe. No be all fight dem dey fight for person. No be where dem for call you say, "Come join o," you go run go. Because me, I talk my own for the starting. I will use the truth to deal with you. And na the truth na take dey follow you. Because me, I be that kind person. If I do something, I go say I do am. You go only quarrel with me, you no go come kpai me. You see am? You go only quarrel, and you for not do am, I go say, "I'm sorry. I no know." No vex. But I no go lie for your head. I no go lie for your head. You see the two different things. Odafe widow, ogogo, oyerabo. You go hear when I say na my body, na you go stop to dey lie for people heads. Na my body, na you go start to dey respect women. Uwiho, iya me tin gbe, awa respect iya. Na my body you go start am to dey talk like that. Awa respect iho. I tell you, I say unless say no be woman carry you 9 good months for inside your belle. No be o ekwoho una zobozo we. No be inside kpekus na you follow come out. No be woman give you breast. No be woman na back you for back. Na you go fit withstand me. Na you go fit do anything wey you dey do. If na woman and you are lying against me, ah, all the whole course. Hey, uhe, or egbe Vivian, itama we akela we gbe. Unless you go just dey forbid to dey do toto. You go just dey forbid to stay with woman. You no go ever eat woman food again. Anything concern woman, e no go get anything to do with you. Now you go fit for this one wey we dey so. Or else, ogogo virabo, ogogo virabo, ogogo virabo. Igba hati ewe. Na you I call. Na you go answer me. Egbo white yo woman yo. Are you for real? Are you mad? When you wan call people, make them come. I dey hear am for the video wey you dey do say you wan even tell those children wey be say your sister children, your brother children wey you put for orphanage home. If you try yourself, if you try yourself, those children, nothing will do them. Na you, you see as I call you just now. Na you, all those calls, e go come back to. Who we have vision by year, you go put am. Oye nyeke. Na my body, you go stop to dey lie. You see that time wey people dey do saga, dem dey use light take dey do am. E don pass. They no dey try am now. Na before, they go dey talk many things. Women go use am take dey rub body. You see nowadays wey we dey so, if you try and lie for woman head, just dey pray make the woman no get your time. If the woman get your time, as me take get isi oluko odafe widow, no mami eja wo no sema gbo, no feel o me vakua. Me just get the time wella because I tell am, don't lie on me. He say he wan see how wetin I go fit do. Wetin I go fit do now I dey do so. Ya assume boy you are all lawe ye keladia. Just dey pray make I no get your time. Then you go lie, you go go lie down. Say, ah, probably I don lie for your head. Make it carry dey go. You see, Oluko, you say this woman, you go beat am so tey e go run go inside house. For your mind, when me I get your time wella. Hey, oh. When me just get your time, now you dey think say you go tear bonnet, you go come call am ashawo, you go come talk say this woman dey sleep around in matrimony home. This woman go run go his house. They never born that man wey me go go sleep with. Did you hear me? They never born am. My husband is my husband forever and ever. When una tear forever and ever. Iri eke egbe ade. Iri elele egbe ade. Did you understand? Sorry, my people, heat dey worry me. Did you understand? So, isi oluko odafe widow. Na me, ma wu we or dey na. So no call people. No try and call anybody, and nobody will join you. They know say wetin dey for ground, no be ordinary hands. Me, na well, this one na saga. Most people know, na you na dey do saga, na me na dey do the reality, and e dey enter your body wella. And na so e go enter your body, e go enter am, e go enter am. Ekeni wey no real, na e go go. Next time, you go learn how to dey talk to. If you see head o, if you see head take comot for this one, if you see head, because we hear me, you no go see head take comot. Awa, uhe, we no gbue, uhe ogbue. Unless all wetin you dey talk about me na true, now you go go free. Na lie. Uhe Vivian, direct, i omo gbue. Ihwo, muja to gejiyan, you go learn a new thing for my hands. I never touch you now. You dey call Edo people, make they come. Because Edo people, they no see say their video dey my wall. They don see am. No be you wan come tell them. You where ya mwe no mama. Wetin you plan for ground, na your head isi oluko na you take carry am. In the mighty name of Jesus, nobody battle with the Lord and go free. You dey craze. You never baff. Na me and you, na get this battle. Me, I put the video. Make una watch, okay? Hey, you love you. I don't know why Edo people dey look the woman. Una no dey talk to am. Ivie Edo wa ghe, o ju wa kun igho. Aga tie bo nu wa blog e, wa ga tie no wa blog e. Why can't man no we video? You are born like Fifi Agbe.